bentar. Ya, tuh. Ini setelah snowstorm kemarin, setelah badai salju kemarin tuh. Aduh, susah jalannya. Ini dia sebenarnya jalanan nih, yang di sini jalan untuk berjalan kaki. Cuma kita nggak bisa jalannya, terlalu tebal. Terlalu tebal. Aku jalan di atas ya. Terserah, kalau sampai sepatu kamu kotor, mami nggak mau bersihin. Kasih tahu ngeyel. Tuh, lihat tuh. Susah jalannya. Tuh. Dan ini tebel banget ya, sampai 8 cm, 8 sampai 10 cm tuh. Ini dia park tuh sampai setinggi ini. Ini aku jalan di jalan kayak gini. Nah, ini tuh dia tingginya segini tuh, tebelnya semuanya. Jadi kita masih nggak bisa jalan di situ karena saking terlalu tebelnya, susah. Tuh lihat tuh, orang jalan kan sampai susah kayak begitu tuh, saking tebelnya sampai susah. Tuh lihat kan, tuh tebel banget, jadi susah jalannya tuh. Tuh, dan saat ini dingin banget, masih tuh ada mobil-mobil pengeruk gitu juga. Ini jalan sambil nahan kedinginan. Aduh, tuh lah tebelnya sampai segitu akibat badai salju kemarin tuh. Ini sebagian jalanannya udah dikeruk-kerukin. Kalau nggak dikerukin nggak bisa lewat mobilnya. Tuh lihat tuh sampai kayak gitu semuanya. Tuh lihat tuh, tebal banget. Dan itu mereka juga tuh lagi ngeruk-ngerukin tuh semuanya. Kalau nggak bisa jalan, dingin banget. Oke, nanti kita lihat tuh situasi setelah kemarin. Anakku tuh kuat, dia malah seneng main-main kayak begini. Banyak tuh barang-barang semuanya tuh, lihat tuh. Kemarin habis badai jadi begini. Aduh, jalannya salah.